Assalawma áleykum, meniń YouTube kanalımnıń aǵzaları. Búgin bizler Xojelige kelip qaldıq. Xojelide usınday dem alatın orın bar eken, sol jerdemiz. Quday qálese, Shımbaydan eki bloger, Xojeliden bir bloger hám men zor kontentler túsireyin dep atırmız. Sonıń bánesinde zor dem alıs bolajaq. Dem alısta glavnıy kontentimiz gúrtik asamız, tawıqtı soyıp, onı tazalap degendey. Mına jerde hámme produktlerimizdi ákep qoyıppız. Mına jaq betlerde usınday tapchanlar, negizi bar ǵo, erkekler, sizler dem alıwdı biledi ekensiz al. Bizlerdi taslap ketip, ózlerińiz от души zor jerlerde dem aladı ekensiz. Mına vidke endi men, qáydem endi, qattı sınıp atırman. Qattıǵa bir zor jer eken, dem alatuǵın jaqsı jer eken. Qarań, mınanday tapchanları bar. Onnan keyin mına jaq bette qara úyler hám bar, Shıńǵıs, mına qara úylerden bir kórsetip jiber. Al, arı jaǵında bolsa júr, mına jaǵına júr. Mına jaq bette endi ol basqasha vid, endi ayta almayman. Men usı vidtiń ózine sınıp atırman, qáydem sırt ellerge shıǵatın bolsam, bilmedim endi. Bali degen jaqlarǵa baratın bolsam, awzımdı ashıp jıynay almay qalatın shıǵarman. Al, mınanı qarań. Suw endi. Ózlerimizdiń ılayı suw. Endi bul jerde shomılsań, qarmaq bólip, taban balıqlardı, sazanlardı uslasań, endi ol вообще ayta almayman endi. Qarań. Zor ma? Tábiyatqa óz aldına layk basıń. Sizler de kelseńiz, zor jer eken. Videonıń aqır betinde adresti aytıp ketemen. Mınanday mangalları, qazan-oshaqları, hámmesi bar. Produktlerińizdi alıp kelesiz, arqayın dem ala beresiz. Bizler, Quday qálese, búgin sol kontent bánesinde kelip qaldıq. Bolmasa bizlerge dem alıs qayda, murınnan dep tereń-tereń dem alamız da, jumıstı basa beremiz ǵo. Sonda endi búgin bizler bunday, mınanday suw bar dep oylaǵan joqpız. Bolmasa shomılatın kiyimlerimiz benen keler edik. Kóremiz endi. Ilajı bolıp atırsa shomılamız, bolmasa bul ret shomılmay-aq qaytamız. Negizinde mádeniy dem alıs hám kerek. Biraq bizler kóbinese mádeniy dem alıs degendi umıtıp kete beremiz. Ilajı barınsha kelip turıń, ózińizge kewil bóliń. Erkekler, qara basıńız shoshayıp, joralarıńız benen kele bermey, bala-shaǵańızdı hám alıp keliń. Bul meniń kúyewime de tiyisli. Sonday, házirshe usı bir tábiyattı kórip turıń. Keyingi qızıqlardı ásten-ásten kórsetip bara beremen. Keyin bul jerge kelip dem alıw sizlerge qanshaǵa túsedi? Sizlerge glavnıy aqsha qızıq ǵoy, qarań. Mınanday tapchanları, kishigirim tapchanları. Bular azannan keshke deyin sizlerdiń ıqtıyarıńızda boladı. 200 mıń som eken. Biraq hámmesin kelistirip beredi eken. Onnan keyin úlken razmerdegi tapchanlar da bar eken. Olar 300 mıń dediń ba? 300 mıń somnan. Onnan keyin qara úyleri, kondicioneri bar, ishinde svetleri bar. Arqayın salqında dem ala beresiz. Olar 500 mıń somnan eken. Endi стоит bir kúngi arqayın dem alıs. Bul sizlerge Bali emes, aqsha shıǵarıp, bunday aytıp shet elge, beletke-seletke dep otırmaysız. Ózlerimizde bir keminde 1 million menen bala-shaǵańız benen от души dem alasız ǵoy. Onnan keyin mına jaq betinde usınday, bunı ne, konteyner me, ne qıl deytin edi? Usınday konteynerdiń ishinde posuda, qazan-oshaq, ulıwma da dem alıwǵa ne kerek, hámme nárse bar. Xolodilnikleri bar, sol suwlarıńızdı muzday qılıp qoyıwǵa. Ulıwma bir idealnıy dem alısqa kerek nárseniń hámme nársesi bar. Ózlerińiz produktlerińizdi alıp kelip, от души dem ala beresiz. Zor sonday. Kolonkaları bar, arqayın. Onnan keyin kesh bolıp atırsa, svetler hám bar, ya? Bar, bar, bar. Endi ana torańǵıllarǵa da мощный svetler. Endi bul biznestiń iyesi men emespen, biraq eger de men bolatın bolsam, torańǵıllardı anday svetler menen bezep, endi вообще mende fantaziya kúshli. Ne qıl deydi jańaǵı, aqsha joq, biraq ideya kúshli mende. Sonday, házirshe kórinisler usı. Tábiyatqa ózlerińizdiń layklarıńızdı ayamań al. Endi ana bir bashok mınanıń basında ne qılıp turǵan eken dep oylasam, mınanday eken ǵoy bul. Bul texnologiya eken, qarań, mınanı qarań. Mına jerde umıvalnik, mına posuda-masuda juwatuǵın. Má, bas degen, meniń basım isley me desem endi. Bulardıń bası menikinen beter. Házir qazan juwıw processleri. Tawıqtı ele soyǵan joqpız, tawıqtı soyıp, onnan keyin gúrtik asamız. Zulpiyalar Shımbaydan joq ele. Shımbay, bilmeymen, ármanlawǵa jılısıp ketti me? Azanda shıqqannan ele joq. Al, sonıń menen bizler qazandı juwıp alamız. Gúrtikke tayarlap qoya bereyik dep. Aq sora, qara sora dep. Mınaǵanı pish-pish ettirip almadım ba? Mınanday qılıp. Awa, ol endi awır ǵoy ol degen. Sonsha jerden kelip shomılmay ketedi degen. Qayerde usınday jumıs bolsa, men bolaman, áytewir, tandır shıqqır. Ya, men aytıp qoyayın. Nargiz, házirden aytıp qoyayın. Men qamır jaymayman, aytıp qoyayın. Qamır jaymayman. Meni jańaǵı qamır jayadı degen, qamır iylemeymen de. Qamır iylep, qamır jayadı deydi. Ya. Áytewir, mayda-shúyde jumıs boldı, mayda-shúyde jumıs bolsa, jańaǵı ana, aparıp kel, alıp qayt degenler bolsa, men bolayın da. Awa. Qamır awqat. Kempiri barlar túsinedi, kóp jeymiz ǵoy bizler qamır awqatın. Kesbas, pelmen, mantı, narın, ulıwma aytqanda qamır awqat biziń úyde eń top dárejedegi awqatlardan biri. Kúshti. Endi tek tawıqtı soyamız da. Al endi sizlerdi qara úyge alıp kireyin. Konditerdi qostıq. Al, kel, Shıńǵıs. Minekey, usınday boldı. Kórpe-tósek, stol, postalardıń bárin ákep aldıq. Bir kemshiligi joq, áytewir. Bir yarım shıbınlardı aytpaǵanda, qara shıbınlar endi jazdıń sáni ǵoy, endi olsız bolmaydı. Sonıń menen bul jerde oqlaw joq eken. Endi mına yarım metrlik oqlaw menen qayda men qanday qılıp gúrtik jayatuǵınımızdı bilmey turman, basıma sıymay tur, biraq ámelleymiz endi, joqtan táwir. Sonıń menen házirshe usı. Keyingi qızıqlardı jibermeń al. Ózimnen kishkentay blogerler menen qatnassam, jumsap otıraman endi. Hámmesi úlken ne qılayın endi. Ilajı joq, istey beremiz tońqıldap, tońqıldap. Tak. Qudaǵaylar keldi, qudaǵaylar. Qudaǵaylar. Qalay? Shúkir. Qalay ózlerińiz, amansızlar ma? Densawlıqlar jaqsı ma? Qollarım jaman al meniń. Wa aleykum assalam. Bar bol. Durıs keldik pa, ya? Durıs keldińiz, yaq. Assalawma aleykum. Qalaysız, amansız ba? Densawlıq jaqsı ma? Qollarım jaman. Azima, qalay? Qaladasań, keldiń be? Amansań, qalay densawlıq? Al, amanlıq bolsın, densawlıq bolsın, aytıń siz de. Мощный bir kontentler shıqsın, ya Alla. Ámiyin. Qonaqlarımız keldi. Basıp pa ediń ózi? Al, qonaqlarımız keldi. Endi bir simirip turıp qara shaydı iship alǵannan keyin, hállenip alǵannan keyin syomkanı baslaymız. Telefon sende ǵoy, ya? Telefon sende ǵoy. Aman-esen. Awa, shúkir. Jaqsı bári, amanshılıq bizlerde. Mına jaq meniń. Toqtań. Videonıń usı jerine kelgen waqıtta jaqsılap turıp, qoyıw etip, batpaqtay qılıp kók shayıńızdı demlep alıń. Videonıń qızıq jerleri aldında. Oǵan shekem bizler bloger doslarım menen fotoǵa túsip, trend túsirip alamız. Onsha anday zatlardı jaqsı kórmeymen da. Tazalay bereyik, al. Men hár qaysısı berip júreyinshi. Al, kelinler, jaqsılap tazalań, jaqsılap, taylar. Zulfiya ne qılıp deydi? Shıńǵıs. Bilmeymen dep aytıp úyreniń. Kelin bolıp túskende bilmeymen dep aytıp úyreniń. Bilmeymen deseńiz, kóbirek jerge barasız. Qalay ayttım? Al endi mına gápiń menen kempir qala tosh etseń, jamanlaydı. Kelinlerge jaqsı zat úyret dep pa? Aǵa, áste keldim teńiz. Batsa da tınbay ushap. Kóp emes pe? Piyaz, piyaz qırqadı. Endi ılaysuwǵa jol. Anaqtan juwıp alamız ǵoy. Qushaqlasaq pa? Negizi jumıstıń bárin men ǵoy islep atqan. Awa, ol keynege gúrtik salǵan túsirmedi pa, ay? Súzip atqanın túsirip. Telefon sende ǵoy, ya? Azima. Keyninen jańa jıl. Awa. 8-de shıǵıp.